1969 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ леснигынан үлэлээбит сэрии бэтэрээнэ Павел Васильев уонна тырахтарыыс Роман Иванов Кэнтиккэ барыта уонча гаа иэннээх түөрт сиргэ тыраахтарынан сылдьан бэс мас сиэмэлэрин олус элбэҕи ыһан турардаахтар. Икки сылынан үнүгэстэр быкпыттарын Кэнтик оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэлэн ыраастыыр, көрөр-харайар буолбуттара. Оттон мин Кэнтиккэ төрөөбүтүм, Кэнтиккэ үһүйбэттэн тахха буолан ахсыс кылааһы бүтэрбиппит. Онтон биһи кылассабыаппыт, үс сыл кылассабыаттаабыт энтузиаст учуутал билиҥҥи кэм эбитэ буолла туох баар туохтарга, званиеларга, знактарга бары тиксиэхтээх учууталбыт, оскуола директорынан үлэлээбит Филиппов Николай Никитич биһиэ үс сыл кылассыбыаттаабыта. Ленинскэй хос диэн этибит. Уонна ол учууталым туһун этэр буоллахпытына да биһи учууталбыт кэлиэҕиттэн ыла араас кыыллары тыыннаах муннук тэрийэн бөрө буоллун туох араас кыыл барыта баар этэ. Олору көрөн-истэн Оҕурууттан баран араас көтөр-сүүрэр бөҕөҕүлэр этэ бэйэтин дьэ үбүөр хаччытыгар. Ким образованиеттан даҕаны, улуустан да туох да хаччы ылбакка бэйэтин химиэннэй үбүн хаччытын мунньунан баран кэлэн атыылаһан ити билигин да музейга экспонаттар бааллара буолуо олортон чуучала оҥорбуттара. Уонна үрдүкү кылаас уолаттарын кыргыттарын илдьэ хастыы эмэ көстөөх сиргэ баран туохта походтаан кэлэллэр этэ. Араас өтөхтөрү кэрийэн, экспонат хомуйан, чабуустарын тимир уһаарбыт сирдэринэн сылдьан, араас иҥин араас эксперименнэри оҥорон, киһи төһө өр уута суох сылдьарын эҥин барытын боруобалаабыппыт. Өҥүрүк куйааска тобус-толору рюкзак бөҕө буолан, курданарбытыгар дылы сүүрүктээх үрэҕи сүксэ-сүксэ туоруу-туоруу сылдьан, килиэппит үрдүгэр туус таммалатааччы, ону иһэммит төһө өр тулуйар эбиппитин ийэм бары боруобалыыр этэ. Оруобуна бүө сыл ыраат түгэр ыһыллыбыт сиэмэлэр билигин чэчирии үүнэн Кэнтик биир кэрэ сиринэн буоллулар. Ол бириэмэ буолла биһиэхэ былаан баар этэ. Ол буоллаҕына бэс сиэмэтин хомуйан баран ыһар лесокультурнай. Холобур, хас киһи аайы 800 грамм сиэмэ хомуйар этибит. Онтон буоллаҕына бу билигин холобур ити билигин билигин Итинник туох үлэ-хамнас барара буоллар биһиги айылҕабыт өссө тупсуо этэ. Билигин сиэмэ хомуттаран хас биирдии лесинстволарынан ыстарар киһи, хас биирдии холобур бөһүөлэктэринэн ыстарар киһи биһиги холобур бу экологиятыгар аныгы олох хайдыытыгар хаамай үчүгэй буолуо этэ уонна бу билигин биһиги билигин бу ыһыллыбыт сирдэри үчүгэй баатык күрүөлээн оҥорон уонна салгыы атын үчүгэй үүнээлэри олордон үлэ бараа турар. Сиэмэлэри бииртэн хоруудалары хаһаннар, ыспыт буоланнар бэс мастар бу курдук кэккэлэһэ үүнэннэр бэйэтэ аллея курдук буолан таҕыста. Бэс үүммүт сирдэрэ Кэнтик нэһилиэгиттэн 5 километр иһинэн сыталлар, суоллаах-иистээх буоланнар нэһилиэк дьаһалтата, оскуола, Үөһээ Бүлүүтээҕи лесничество уонна Якутлес ресурс тэрилтэ түөрт өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсэн инникитин бу сиргэ былааннара киэҥ. Бастаан кэрдии иин барбыт сири быылаах, ону бу туохтар лесхозтар били кытта туох кимнээх оскуола оҕолорун кытта кэлэннэр бу урут биһи сиэмэйин хомуйар этибит, ол сиэмэни манна аҕаланнар ыаннар бу бэрибиэккэлээн көрбүттэрэ бу билигин бу үүнэн аҕайан турар. Айылҕа биһи доҕотторо диэн хамсааһын таһаара дьиибиттэр эбит оскуола оҕолоро. Ол оскуола оҕолорун кытта манна тахсаннар ити бу туун бу таҥа тахсыбыт сиэмэлэрин көрөн ыраастаан дииннээн туохтаан биэрбиттэр эбит. Үнүгэстэри онтуктара бу барыта сэргиэбинэн таҕыста. Ону то биһи бу будущем маны үчүгдүк өссө көрөн-истэн лесхозяйственный мероприятие ыытан ол курдук ыраастаан ииннээн уонна дьон сынньанар сирин баҕарабыт ол курдук туох баар противопожарнай мероприятиеларын, санитарнай мероприятиеларын барытын көрөн тураммыт уонна Быйылгаттан былааннарыгар ылсан, бастатан туран бу сирдэри күрүөлүүр, хаһаалыыр, ыраастыыр сорук турар. Василина Федотова, Юрий Стручков, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.